Kuno kweli ya 3 bwalo la milandu olemekezeka a Alfred Gangata apasidwa belo muchitunzimu mukuona akuluakulu achipani komanso akubanja komanso anzawo aolemekezeka Gangata akusangalala akukondwera limodzi ndi olemekezeka Gangata pamene apasidwa belo. Ife tonse tilosangalala chifukwa Gangata adamangidwa lolemba pa 17 ndipo lero lachinayi ndi pamene apasidwa belo ndi oweruza mlandu Austin Banda apano pa Lilongwe Magistrate Court. Chipani cha DPP ndichokondwa pena paliponse chifukwa Alfred Gangata ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi mchigawo chapakati. Muchitunzimo mukupitirira kuona akuluakulu a chipani cha DPP ndikutha kuona olemekezeka Samia Suleiman omwe ndi National Organizing Secretary. Pafupi ndine pali olemekezeka Chimwemwe Chipungu omwe ndi mlangizi wamkulu wa president. Mukuonanso olemekezeka Athoko Tembo omwe ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo mboma lija la Neno. Tikuonanso akuluakulu achipanichi pa region, tikuona regional governor olemekezeka David Kambalame. Koposaposa tikuona akuluakulu achipani cha UTM amene anabwera kusakhala nawo olemekezeka Gangata. Tikuona olemekezeka Stephen Mikaya, tikuona olemekezeka Simeon Salambula ochokera ku Nchewu omwenso nawo ali pamalo pano. Umone mmene zikukhalira pano pa area 3. Tikuonanso olemekezeka district governor akuno ku Lilongwe Urban omwe ndi Musa Said Kunkokwe. Apatu olemekezeka Gangata akusangalala ndi abale, akusangalala ndi akuluakulu achipani kunyadira kuti tsopano iwo ni mfulu mu dziko lino la Malawi. Tikutsimikizirena Malawi kulikonse kumene muli kuti ngakhale oyipayo atafuna bwanji koma chilungamo chimadza, ndipo olemekezeka Gangata alandira chilungamo chawo pa nkhani. Muchitunzimo mukuona kupasana moni ndi akuluakulu komanso abale ena amene mukuwaona mchitunzimo ndi amene amayimirira olemekezeka Gangata pa milandu, maloyers amenewo. Anyamata achipani tili nawo pompano, tili ndi nzathu ana achepa amene ndi okondanso chipani cha DPP. Tilinso ndi olemekezeka youth director bwana Norman Chisale, tilinso ndi youth director pa Central Region olemekezeka Ernest Malola. Mukuonako ndi kusekerera kumwetulira kwa olemekezeka Alfred Gangata chifukwa cha belo imene alandira. Tikhala tikucheza nawo panjapa kuti timve kuti chimwemwe chawo ndi chotani.